mende pagabe tumudan hausita duan ada di bunga monado na totong iku gabe malototok kamu olo marsi pololoan asa asimu sisa dahul bung mendatong tubege sakaripa ramani bu mahmu ya hutoru ramaka matong kamu ya tugijam iya emma tu ni mo jama kedua emma kira nang lu aja mantan nama pesemangat nama semonar sarupa nama daw taman nama nga mangaran niya mama asa paninggal tangan dong pakai legotik kami di punggungnya laman nomor sahab nomor 2 na pinatupan yang hasil hutan bison nama promosi nami gabi apa gabi asa siya juru mula menatong siya juru mula topah bulan ni nomor ludu may bulan ni nomor lata bulan ni jol matubu may bulan ni jol maraja parai perhutuan perpas terus bitu mata perdolo pusubuhi korbodo anggo pele-pelean na asa tubuh menna kauzior di holak kolam ni huta asa dimulai kami nama nortor bedang ma godang bulan Teh dia mama permusin nabi mapala takas di kamu pengiran nami dongonon nabi rami saya song nedok ni tua nama dokon asa binut mendahu bining benai me perwas ni jabu Tuhan Yesus Kristus do natatong nama ngiring-ngiring alai amat tadi batado anggo natatong nama masuk-masuk disalani paduk jalan tamadi nomor 10 jari-jari 10 pasapul sare sebajujug tamata nomor 2 di bata angge di nataso bebana sa totong manugpag ito hita sa luho na naliat na lulu na anong nalibuho niya lamanon so na sidon na tolong tamaro ham totong parasok bato na sida isya ni parmusik namin so ko na pidong sidigo jalo ko ni pidong abaroba so kami na po sa sinaga mangido benda mong ma kodda mulai di memang promosi kami dengan dedek kamu pengiran kami di son arong di bawah kami bahwa nomor dak nomor bulukan ringgi situ suara nanti nompan di pamarentata tersongot dalam nami nomor pagi bulan yang sehutan apalah didikion alai dorong semua sahatanyo jubul maju hilet to kami angget det gawe let horasa to kami itu jalan nerem angget itu di nama ngeliat gawe let horasa misal to kami so tidak napunta na perjolo nama dokor asa binangan si hobi metong benong kak di purba tua usangka bilang buat pori gulo pemba anggota tua horas mahamin di Pulau Batam so ni mana tinggal di hutan sinur mana pinahan gawe mana diulat dalam ngomong mana pertiga-tiga si purba guna metong dadanak so ulto pura-pura serumah tua metong nama tua satu na limu ma anggota gurungna di sialan ini parmusik namin gabi do sesuaian inna mulai saya ditubuhi rabana poso beda mama asal gakai mangalibang beda mama ide na sinang bertulo beda mama parmusik namin